1928. aastal arhitekt Aleksandr Vladovski projekti järgi ehitatud Tallinna kõige ägedam leilisaun ootab linnalt detailplaneeringu algatamist, et siseruumides läbi teha muutus ja luua sinna kaasaegne spa. See foie sellisel moel nagu praktiliselt ikkagi jääb. Noh, me teeme siin ümber, nagu tõstame siit letikesi ja värvime seinakesi, eks? Aga noh, näete, siin on sellised uhked pareljeefid ja sellised dekoorid juugendi vidinakest, et kivikesi on joonistatud seina peale, et see on ikkagi arhitektooniliselt ikka äge ruum. No siin me oleme juba naiste sauna ukse taha, et praegu me sinna sisse ei hakka tungima, et seal on naised saunas, aga me saame minna vaatama siis tunnisauna. Et, aga muidu, mis plaan nende naiste saunadega on siis? Plaan on, et lasta meestega kokku, et nii oleks nüüd ajakohasem, et kuidagi see kultuuriruum on selle koha pealt ära muutunud, et kui seal saunal saab nüüd 100 aastat täis, et siis tal on jälle niisugune järgmiseks ajaks aastaks oleks potentsiaali, et teeme sellised muudatused ära. Aga noh, väljast on kest sama ja... Praegu on siin kalmasaunas siis tunnisaunas võimalus ka väike suplus teha, et siin on bassein täiesti olemas ja siin kõrval on siis kaasaegsed leiliruumid. Saunal on alates koroonaajast olnud rasked ajad. Kliente jääb järjest vähemaks ja ülalpidamiskulud aga järjest suurenevad. Samas püsikunded on endiselt saunale truud ja tulevad kohale ka Õismäelt. Только здесь бывает, потому что здесь единственная баня, которая топит дровами, а не газом. Электричество – это совсем другой жар. No, kuidas saun oli täna? Väga hea oli. Kui tihti käitasin? 6 korra. Sellepärast, et ma käin numbrisaunas. Numbrisaun on natuke kallim. Seega, kalmasaun on ainuke linnas, kus leilisauna köetakse meetripikkuste puuhalgudega. Sinna, kus praegu aga asuvad puukuurid, tuleb kaasaegne juurdeehitus hotelli ja ööbimise osaga.